ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជាទីគោរពជាទីស្នេហានិងជាទីស្រឡាញ់បាទថ្ងៃនេះយើងយកប្រធានបទមួយនិយាយទាក់ទងទៅនឹងចិត្តសាស្ត្រយកចិត្តមនុស្សប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថាជីវភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់មនុស្សយើងគឺការធ្វើទំនាក់ទំនងនឹងសង្គមទាក់ទងទៅមនុស្សទូទៅទាំងអស់ ដើម្បីស្វែងរកនៅផលប្រយោជន៍ជាគំនិតជាធនធានជាអំណាចជាកិត្តិយសនិងជាការទំនាក់ទំនងក្នុងការធ្វើឲ្យយើងនឹងមានផលរីកចម្រើនចេញអំពីមនុស្សអញ្ចឹងបើយើងធ្វើការទំនាក់ទំនងមនុស្សអញ្ចឹងយើងទំនាក់ទំនងមនុស្សអញ្ចឹងតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យមនុស្សហ្នឹងណាដើម្បីឲ្យមនុស្សហ្នឹងទទួលស្គាល់យើង ឲ្យតម្លៃយើងតើតែយើងរៀនឲ្យតម្លៃគេណាតើតែយើងរៀនឲ្យតម្លៃគេអញ្ចឹងបុគ្គលដែលជោគជ័យត្រូវតែមានមុខញញឹមដៃសំពះចិត្តទូលាយស្គាល់មនុស្សឲ្យច្បាស់យកចិត្តទៅយកចិត្តជើងទៅមើលមនុស្សនិយាយល្អណាកុំនិយាយប៉ះពាល់ដល់ចំណុចខ្សោយរបស់គេផ្ដល់ឱកាសឲ្យគេនិយាយឲ្យបានច្រើនណាកុំបដិសេធនៅរាល់គំនិតដែលគេបញ្ចេញមកយើងណា ដល់នៅគំនិតផ្ដល់នៅតម្លៃដល់គំនិតរបស់គេដែលធ្វើការទំនាក់ទំនងជាមួយយើងណាសំខាន់គឺនឹងទៅទៀតគឺហ៊ានទទួលស្គាល់នៅកំហុសរបស់យើងបើយើងនិយាយទៅប៉ះពាល់ដល់គេយើងហ៊ានសារភាពភ្លាមៗតែយើងចេះញុះញង់ឲ្យគេស្ដាប់នៅអ្វីដែលយើងហើយធ្វើតាមយើងនោះហើយត្រូវចាំមុខគេជានិច្ចនឹងគឺជារបៀបនៃការយកឈ្នះនៃចិត្តគំនិតរបស់មនុស្សយើងកើតមក មានរូបរាងទស្សនៈមិនដូចគ្នាទេបើមានរូបរាងនៃទស្សនៈមិនដូចគ្នាការទំនាក់ទំនងរវាងមនុស្សនឹងមនុស្សក៏វាអត់ងាយនឹងស៊ីខ្សែគ្នាដែរអញ្ចឹងបើវាអត់ស៊ីខ្សែគ្នាតើយើងទៅធ្វើម៉េចអញ្ចឹងយើងត្រូវស្គាល់មនុស្សនោះឲ្យច្បាស់ត្រូវស្គាល់បុគ្គលនោះឲ្យច្បាស់ថាបុគ្គលនោះជានរណាជាអតិថិជនជាភ្ញៀវជាមិត្តភក្តិ ជាមនុស្សដែលយើងទំស្គាល់នឹងគ្រាដំបងឬក៏ជាស្ត្រីរបស់យើងឬក៏ជាមិត្តរបស់យើងមិនថាមិត្តមិនថាស្ត្រីទេមិនថាមនុស្សនឹងល្អមិនថាមនុស្សអាក្រក់ទេតែភាពទន់ភ្លន់មុខញញឹមដៃសំពះចិត្តទូលាយនិយាយល្អស្ដាប់គេឲ្យបានច្រើនផ្ដល់ណាស្ដាប់គេឲ្យបានច្រើនផ្ដល់ការលើកទឹកចិត្តឲ្យគេធ្វើឲ្យគេនោះ មានការចាប់អារម្មណ៍នៅលើយើងនឹងហើយគឺជាភាពជោគជ័យនៃចិត្តសាស្ត្រក្នុងការទំនាក់ទំនងមនុស្សដែលជោគជ័យត្រូវមើលគេក្នុងចំណុចវិជ្ជមានត្រូវចេះនិយាយសរសើរលើកជើងគេត្រូវផ្ដល់នូវគំនិតគេនៃភាពអស្ចារ្យយើងមិនអាចនិយាយអ្វីដែលប៉ះពាល់ដល់ផ្នែកគំនិតរបស់គេទេព្រោះយើងដឹងហើយថាសម្ដីជាឯកលេខជាតោអសរជាត្រីសម្ដីជាឯក គេចាត់ទុកសម្ដីជាលេខមួយក្នុងការចរចាក្នុងការបញ្ចូលក្នុងការបញ្ចុំរុញជំនឿក្នុងការធ្វើឲ្យមនុស្សហ្នឹងពេញចិត្តពេញថ្លើមចូលរួមក្នុងការងារជាមួយយើងទាល់តែយើងចេះប្រើប្រាស់នៃចិត្តសាស្ត្រនៃការទំនាក់ទំនងមនុស្សប្រទូទៅប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពមនុស្សមានវ័យក្មេងវ័យជំទង់វ័យកណ្ដាលវ័យចាស់ មនុស្សដែលមានជំងឺមនុស្សដែលមានសុខភាពល្អមនុស្សដែលគ្មានសុខភាពល្អណាមនុស្សក្នុងឋានៈតកូលអភិជនក្នុងតំណែងដែលមានអំណាចក្នុងគេហៅតកូលក្នុងឋានៈរាជវង្សានុវង្សក្នុងត្រកូលគ្រប់លំដាប់ឬក៏ជាបុព្វជិតជាដើមឡាក់នេះយើងត្រូវចេះប្រើវាសាស្ត្ររបស់យើងត្រូវចេះប្រើទឹកមុខរបស់យើង យើងត្រូវចេះជំរុញឲ្យគេនិយាយច្រើនអារីស្តូតបាននិយាយថាមនុស្សដែលជោគជ័យស្ដាប់ច្រើននិយាយតិចផ្ដល់កម្លាំងចិត្តឲ្យគេនិយាយឲ្យបានច្រើនត្រូវការចាប់ដើមណាបាននេះថាចាប់ដើមការទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងមនុស្សត្រូវធ្វើមនុស្សនឹងដូចជាមិត្តរបស់យើងកាលណាគេយល់ថាគេគឺជាមិត្តរបស់យើងគេដោយការសម្ដែងគេរវៈកិច្ចចំពោះយើងទៅគេ ធ្វើឲ្យគេហ្នឹងមានភាពជឿជាក់លើយើងអញ្ចឹងបានគេថាចិត្តល្អល្អតែកុំចិត្តទន់
មនុស្សដែលជោគជ័យគឺមនុស្សដែលចិត្តល្អមនុស្សដែលបរាជ័យគឺមនុស្សដែលចិត្តទន់ចាំអញ្ចឹងបងខ្ញុំនិយាយថាមនុស្សដែលជោគជ័យគឺចិត្តល្អមិនអំពើល្អដែលយើងធ្វើទៅកាន់គេប្រកបដោយសភាវៈគតិគ្នាការគិតយើងជាមនុស្សដែលធ្វើទៅវាអត់ចេះខុសប៉ុន្តែពេលយើងចិត្តទន់មានន័យថាយើងឆាប់ជឿឆាប់តាមឆាប់យកឆាប់ស្រូបអូសទាញនៅអ្វីដែលគេនិយាយជាមួយយើងតែគេនិយាយជាមួយយើងយើងឆាប់ជឿគេធ្វើឲ្យយើងចិត្តទន់ពេលខ្លះយើងជឿជាក់ធ្វើតាមគេចុងក្រោយយើងជាអ្នកបញ្ហាអញ្ចឹងយើងសរុបមកវិញយើងក៏ដូចគ្នាដែរយើងក៏ដូចគ្នាដែរធ្វើម៉េចដើម្បីអូសទាញឲ្យសណ្ដានចិត្តមនុស្សម្នាក់ឲ្យជឿជាក់លើយើងតលតែយើងប្រើវិធីសាស្ត្រយ៉ាងម៉េចយកចិត្តរបស់យើងទៅមើលគេស្នាមញញឹមយើងដាក់គេណាយកចិត្តនិយាយនៅអ្វីដែលគេចង់ស្ដាប់ធ្វើអារម្មណ៍ជាមនុស្សដែលណាធ្វើអារម្មណ៍សំខាន់ទៅដាក់គេថាគេគឺជាមនុស្សសំខាន់ក្នុងការធ្វើកិច្ចការជាមួយនឹងយើងណាអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់បំផុតការចាប់ផ្ដើមជំរុញឲ្យគេនិយាយឲ្យបានច្រើនស្ដាប់គេឲ្យបានច្រើនហើយចាប់ផ្ដើមគិតថាគេគឺជាមនុស្សប្រភេទណាហើយគួរប្រើក្នុងគំនិតណាអ្វីដែលគួរហាមឃាត់បំផុតគឺការនិយាយបដិសេធលើគំនិតរបស់គេហាមនៃការនិយាយដែលប៉ះពាល់ដល់ចំណុចខ្សោយរបស់គេនេះគឺចំណុចដែលយើងត្រូវគិតត្រូវពិចារណាត្រូវផ្លាស់ប្ដូរនៃគំនិតរបស់យើងមនុស្សដែលជោគជ័យគឺជាមនុស្សដែលចេះប្រើទឹកមុខចេះប្រើគេហៅថាភាសាកាយវិការត្រូវចេះបញ្ចេញសំឡេងដោយភាពស្រទន់នៃការជឿជាក់បើគេនិយាយច្រើនឲ្យទុកឱកាសឲ្យគេនិយាយច្រើនហើយផ្ដល់កម្លាំងចិត្តថាអ្វីដែលគេកំពុងនិយាយត្រូវបានយើងមិនបដិសេធគំនិតរបស់គេទេអញ្ចឹងគំនិតរបស់គេនឹងគឺជាគំនិតដែលល្អគំនិតរបស់គេនឹងជាគំនិតដែលគួរឲ្យទាក់ទាញមនុស្សយើងនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមគិតថាតម្លៃនៃជីវិតរបស់មនុស្សម្នាក់នៅពេលដែលនិយាយគេចាប់ផ្ដើមជឿជាក់លើយើងគេចាប់ផ្ដើមទុកចិត្តយើងអញ្ចឹងអ្វីទាំងអស់យើងចាប់ផ្ដើមជួយខ្លួនយើងបានចឹងអាភាពជឿជាក់អាគឺជាកតបកិច្ចនៃការនិយាយនឹងគឺជាសភាវៈដែលយើងត្រូវគិតសភាវៈរបស់យើងអញ្ចឹងយើងសួរថាហេតុម៉េចបានបរោះខ្លះគេចេះគេញ៉ាយស្រីបានការញ៉ាយស្រីបានដោយសារគេគេចេះប្រើពាក្យសរសើរប្រើពាក្យលួងលោមប្រើពាក្យផ្អែមល្ហែមប្រើពាក្យបញ្ចាច់បញ្ចាមនុស្សយើងណាមិនស៊ីជួយតែប្រអប់ខឹងអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចដើម្បីយើងអូសទាញនឹងចិត្តរបស់មនុស្សបានសំខាន់បំផុតទី1ត្រូវស្គាល់មនុស្សនឹងឲ្យច្បាស់ជួរទី2ត្រូវបើកការសន្ទនាជាមួយនឹងគេដោយផ្ដាល់ឲ្យគេនិយាយឲ្យបានច្រើនទី3គ្រប់គ្រងនឹងរាល់ការនិយាយនេះគំនិតដែលគេបញ្ចេញមកយើងហ្នឹងគេបញ្ចេញមកយើងហ្នឹងដោយគ្មានការបដិសេធចំណុចណាមួយឡើយណាចឹងកត្តាដែលសំខាន់បំផុតកាលណាគេនិយាយឲ្យគេនិយាយមកឲ្យនិយាយអស់ទៅណាអ្វីដែលខ្ញុំកំពុងតែនិយាយជាមួយនឹងកូនកូននេះគឺក្នុងអត្តន័យចិត្តសាស្ត្រដែលជាបទពិសោធន៍កន្លងមករបស់ខ្ញុំខ្ញុំមិននិយាយអំពីទ្រឹស្ដីថ្ងៃនេះខ្ញុំនិយាយអំពីបទពិសោធន៍ចឹងកាលណាយើងចរចាជាមួយនឹងគេយើងស្គាល់គេការស្គាល់របស់គេវ័យឋានៈការងារណាកម្រិតវិជ្ជាសាសនាមនុស្សគមវិជ្ជាអញ្ចឹងយើងត្រូវស្គាល់ទាំងអស់មនុស្សយើងឥឡូវកាលណាយើងចាប់ផ្ដើមនិយាយយើងត្រូវស្គាល់គេអស់ស្គាល់តាំងពីវ័យក្មេងចាស់ប្រុសស្រីស្គាល់តាំងពីភេទណាស្រីប្រុសខ្ទើយឬព្រះសង្ឃគឺបុព្វជិតត្រូវស្គាល់អំពីឋានៈក្នុងសង្គមអង្គញាលោកជំទាវឯកឯដំបណ្ឌិតឬក៏ព្រះអង្គម្ចាស់សម្ដេចឬក៏ទ្រង់ជាដើមឡាក់ជាកត្តាដែលសំខាន់នៅក្នុងឋានៈនៃសង្គមយើងចេះបើកភាសានិយាយឲ្យត្រូវចឹងនេះបើកភាសានិយាយឲ្យត្រូវចឹងមើលលំដាប់នៃឋានៈនៃការងារនៅក្នុងសង្គមរបស់គេយើងមើលការស្លៀកពាក់គេការមើលសម្ដីសម្ដៅក្នុងសន្តានរបស់គេយើងផ្ដល់ឱកាសឲ្យគេការអូសទាញនៃចិត្តគំនិតរបស់គេយើងត្រូវមើលក្នុងឋានៈនៃសង្គម
chẳng bao giờ tha nẹt mình là gì kia mình tha nẹt cô thế nẹt mình gì nữa bắn ở bên đây này gì chắp đầm so nữ sầm mặt tập hiệp bảy nhà đằng smart đấy rồi bọn nẹt pro sầm đấy chị ai lấy chị tô à so chị thầy sầm đấy á bà dương mình toàn là gì á dương chi mà cha sầm đấy bắn tay nè bên sầm đấy để dương ban là gì hao á sầm đấy chi mà cha gì muốn đừng thua ca sầm rạch chặt thằng ca này gì chân chân ao kia này gì á cả nát kia này gì á kì bỏ ra dây nó cùng nứt rồi bỏ kế không nông phiếp để kì chọn bằng chênh mô tà nạp phiếp cùng nứt đó cha rồi bỏ kế kế nâng chùm bẹ nơi xùm đây rồi bỏ kế để ban này gì vì bố xùm đây rồi bỏ kế ban này gì chùm mùa dương ná viết khá lai tư chia mà chạy cột vinh mà chạy cột vinh chân bản này thả áo với đi dương xùm khăn bỏ bọt dương trời chê thua ấy xùm khăn á chê xùm đầy tất mốc đáy xùm bẹ múc nhìn nhầm cái vi ca xùm lê như vậy thì ôi khi chắc tốt than này gì cho môi dương cái dương cứ chìm mất đại chất sna chìm mất đại sna sna một phút chi mà nó đại dương tốt chất bằng phút đại khi chắc tốt chẳng bán vì à say lực cái vi ca xùm đầy tật múc nâng sạc cam mà phiếp rồi bỏ kế cho bộ kia nó chuyên xe mùi mùi bó con con chẳng cả ta đại xong khăn một phút dương tử thú mấy đầm bây dương ô tiên đôi trí sợ đây cái thả bổ ra nế kì hai ta pro priên miễn vị thi sát bây giờ luôn luôn rùm rẽ đọt đại cho kỳ xưa ta sẽ luôn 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 cứ chỉ cài vì cả tuần luôn đòi pizza lướt đòi pizza xa xa đòi pizza tuần luôn tần tái chất dân mình mới đẳng thả nên ông chỉ chặt chẳng mấy ca luôn luôn đòi cài vì cả ca luôn luôn đòi pịa xâm đấy ca luôn luôn đòi sự cam bảo phiếp đặt tới tiết thưa ai mà nói chưa tốt chết này cai vì ca tiếng ăn nắng đại sát tất mốc anh mới tới đây áp lại gì à rau mua với lọ nên nếu bác khách chưa miếng cá chưa che lửa ảnh sờ lánh ảnh nóm khi này bạn chết đó bạn chết đó chưa dư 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 tới khai à phía luôn luôn nắng dương nắng phát đó là ca ok đó là ca chiết chiết thì kê mà sức là bỏ chết tiền riêng cái tiền bị xong đấy chẳng cả nạp bán ca luôn luôn mà nước bạc tất chất à rộm lọ hói cái vì ca khốn ca này vậy phần này trời mưa chô phần này mưa chôm thằng à trong chùm rối nhạc nâng nữ âm nạc mưa thằng à bà trong chùm rối nâng mà nô sinh chế tà ná mưa phần này chô phần này chẳng nghe thầy kinh tha à với đi dòng khăn đằng ó mà nữ đầy chưa chế lẹp bóng á đã lẹp bóng trời bán kia rùa mẹ bán đây thà rùa nây cho mùi nâng kinh nha bé để luôn đấy chị muốn những cái này tới thuận thoát tới cả phần đồ màu của mấy cha phần đám đào đáy cha nó cái cha phần đám đào đáy đặt cá phải chắn đặt cá prau sầm đấy là khu bảo đặt propon quan tro là thời tiết thua ai mà nó bay tranh vì cái này tới cá chút sa này ví những parachi kia nhé chém say mà tiếp ở chết tất cả tranh đấy đôi đôi cây vì cá đôi cá ở chết chém phiếp luôn luôn thân nạn thân nóm ông bóng ai lý cứ dư vị thí sát để nghi sử dụng cả tiện tiên ốc tất chất mà đúc ở miếng chùm nửa chết chạy lên riêng tại trăm chạy tại trăm chạy nôm bà em á nôm bà em score bà em mốt vị bát tái xâm đầy bà em á vì bà em chết em à rầm em cầm nít và em bạch nhà vì ập bạch thế nức khơi là hốt đôi con khi em chạm lại đòn màu khi em lại đòn màu khi em khi tay để chạm bạch sừng riêng sừng khâm thế ngày mùi chẳng con từng ốc kết tha thế ngày để con đài lên ai để lưu bạch sừng khâm thế ngày mùi cứ con chạm vào đài nức đòn khi em ngành nức đòn lục khu chùm ớn quạt tay để chạm bạch nâng chẳng những đang hỏi ta vị thí sát này ca ổ tiên này tất chất mà nó cứ chia được biệp mùi đại dương bắt đầu lọc ca ai kia nữa nghe ai kia nữa nghe nơi dưới ai bàn chán bằng tranh cầm nợ ai bàn ớ hỏi đời mình miễn ca bạc đi xài ca xoan tình này ta bắt đầu lọc ca ở kia ai bàn chán ca xoan tình này công an này dưới bác bó đo chùm này sao dù rồi bỏ kì vì cứ chùm này bạc đi bạc này ca thuốc ở dưới khát bóng khẳng đấy
Nè chui xe mùi mùi bóng. Chính cái ta đây xong khăn bóng bót. Nhưng thật kết ta. Ta dừng thật phương mạch. Vì bố trong khảo ý. Này ca xoăn là nìa. Cứ chỉ ca nhu nhu. Này cùng nít rồi bọc kế. Áo chỉ phương tam dương nè. Ở với đại dương tròn bạc. Chẳng mà nó dương dế. Lo tăng áo trong khảo ý. Trong khảo ý nhưng dương rước vô chùm nít đại dương lo dương mà nì chì. Chẳng cái ta đây xong khăn bóng bót. Dương bọt đó là ấy khá đại áo kì. Chắp ở đây ở kia dưới là dân cứ chìm mất đầy là ô bọc kì. Chắp ở đây ở kia chắp ở đây bằng chánh sạc căm hiếp này ca này dưới rồi bọc kì. Chắp ở đây cùng nứt rồi bọc kì. Trời bán dưới mình bạc đi xài. Nế, mình bán, mình trời bán dưới bạc đi xài. Chú xong khăn dân áo kì dưới là thả áo với đầy kì cầm phung đầy dưới. Dân cầm phung đầy áo đầm lấy kì. Nế, dân cầm phung đầy áo đầm lấy kì. Dương cầm phong tại phát đo thác cầm nít là bọc kê. Cứ chứ chùm nít. Cứ chứ cầm nít để ổ trả. Cứ chứ cầm nít đây mà hệ mía nè. Chẳng mà nó dương cả nạ chạp ở đám này gì á. Chạp ở đám căn này gì cho ràng tay cho ràng tay cho ràng tay á. Viên nôm áo xong đây rồi bọc quát khai tay chứ mà chạp rồi bọc. Nơi bếp đây xong đây rồi bọc quát khai tay chứ mà chạp rồi bọc quát. Xong đây rồi bọc quát khai tay chứ cách xin này ra xong cung. Đại quát trời tại hiện bà chôm. Nâng ở với đại quát bà này. Mà nói dưỡng à. Chỗ chân này dây lư. Phương mình bán bà cát bà nhà. Chân dưỡng thú mấy đâm bây ở kia chưa dưỡng. Kì tục chật dưỡng. Kì đào chùi mùi dưỡng. Tòa tài kê miến cá chưa chạy lư dưỡng. Né. Bà này thả tòa tài kê miến cá chưa chạy lư dưỡng. Chỗ bà nè. Thái dương cứ chìm mình lỡ. Thái dương chìm mình để mình phiếp tuân phân. Rịp xa trầm trời. Chết lỡ. Tớp cái hiến bỏ ra dài. Mình nói dương này bị khá lạc. Cái bị cứu chú bỏ ra cho mùa dương này. Bị để cái chuột kén này. Cái hai ta xung phiếp lên chết á. Bà kế ban này dây. Kế nâng phát đo nơi áo ở vậy thì. Vì thí xa. Cá này dây mùa để. Cứ chỉ ở với đại dương này dưới này ca sọt xa. Ca cá bà chú kì. Ca thư ai kê miên chùm nơi là dương. Này dưới nơi rương rái đại kế. Chóng này dưới chùm mùi dương. Chứ anh ấy cứ chỉ cả ta đại dương ta kích. Ta dương ta thư dàng mách. Đầm bấy ai đầm lây này chỉ vật rồi bỏ dương. Miên phiếp trầm trầm. Chẳng ca này dưới. Ca bắt đầu cầm nít ở kế. Ca này dưới đừng ơ. Mình bắt đi xa nên cầm nít rồi bỏ kì tì. Đó đồng lấy nơi mà hệ miên đi cùng nít rồi bỏ kì. Đó là ca lướt tất chất rồi bỏ kì. Đó là à với để kì bàn chư là dưỡng á. Bàn gì ca phép chút chứ. Chùm riêng với bà rú. Mẹ nè. Bàn phì xa này dây rồi bỏ dưỡng á. Vì bà rú chiên bắt chùm riêng từ thiết. Bên khá là. Bắt chùm riêng bàn tay bầm phê à rõm thế. Tại xong đấy vì bầm phê chất. Bầm phê cùng nít. Bầm phê xong ca mà phép này tùng vươi đại dịch tật quê. Chẳng còn con thầy chăm. Cái chê thì dây lỡ à. Khi cái đất ấy. Cô rú chuộc chê có chạp đám thì dây ấy khá lạ. Mà nó đã chạp đám bao dương cái riếp xin nà rồi vô mấy khá lạ. Cái bánh cháu dương mấy khá lạ. Khi nhóm ốc trọp xong bắt đầy cái chê rộp xanh rộp liên đồ la. Đói xa à xong đây rồi bọc kê đầy bạc cái riếp chọn. Bạc cái xong đành. Tôn bạc cái nà. Lúc chùm tiêu lọ na. Nè na của đăng ta lúc chùm tiêu chỉ nẹ miên chất bón chất ấy chứ nó. Bộ bón dương chư ấy. Lươi kết bị tránh đọc bên tía tía ăn bán. Bán màu vánh cứ rướng. Bán màu vánh như ca mua bằng cách. Ca màu vánh bằng cách kê ạ cỡ ở dưỡng. Như chứ là tập hóa là dương trời tế. Chứ anh ấy đại chí cả ta để xong khăn bóng bót dương thầy kết. Thật luôn chứ. Ai thầy thử ấy. Đây là. Nè tê nó chết là tê màu mà chọn bắt anh đây là tê màu tiết vì mình đang chua đấy viết. Tê ngọt bà bọc cái ngọt bà đang bà này bà tử. Ngày tê mất cho mà tù dạp bùng online chứ. Chính cắt ta đây xong khăn bằng bọt tù sắp bóng tê chỗ. Tê tại chỗ là chỗ chất lên này chỗ mùi nâng ngày. Online thì cái chập bà bọn. Chẳng cả ta đây xong khách phong phát chùm rưỡi hợp bỏ dưỡng. Trời hiến phát đau tùm lại ở kì. Chính ca tùm nét tùm nôn lõ chùm mươi nền chùm.
chẳng phía xa đại dương này dưới dương tại chăm ta sầm đây chị ấy chứ lấy chị tô ở sau chị trái á cá sợ xe chị đứng môi tô thò mà đá thì chặt tụng mình sợ ao tầm lấy bắn cá này dưới vì tranh bị bẹt đồn tranh bị chết nâng cá trai đi bị chà rà ná đại thua ở dưới nữa thất này khốn ông này thành phải bị ác cầm băng này cá tụng này dương che nhai sợi dương che prapi luôn luôn mày này che yộc chặt sợi mày này che yộc chặt kê đời đời xa cái phía xa cái vì cá nâng bị sầm đấy rúm tiền tắc múc vào bò dương đại phu ở dương nữa cái chưa chẹt lên dương vì pru sơ lập bạc này ca này gì rứ cơ chất ta xa này ca dọc chất mà nữa cứ chỉ ca tiếng tắc chất này ca xong là chất rồi bỏ tệ đi chút này gì nấy chùm nách để cái trong bàn này gì đấy chùm nách để cái ta tui vô này gì chùm nách công ai kia là sao ca nói gì đừng là sao mà kia kia ăn gì bùi dương ấy cái ăn gì mùi dưỡng ấy không còn cái ăn gì mùi dưỡng ấy chắc cá này dưới nó dưới đâm bây ấy ao kì lung nơi ở rộng cá ná kì lung nơi ở rộng cho mùi dưỡng hào chứ dưỡng miếng ốc cả khăn ông cá nhuát biết này phiếp nhu nhúng chùm rôn chất rồi bà kế ao phương nơi ở vầy đầy kì chóng đầy chùm nắng chùm nô chất đầy dưỡng bàn mưa thú lúc khăn ông cá kì bà kế nâng ở kì thủ tạm biết nhu nhúng ní bà mến nhu nhúng ở kì chú lúc như thế nhu nhung này à rắm chất là bọc kế ở kỳ thứ cá sầm rạch chất chưa mùi dương nơi cá thứ hai này cá nào mùi rứa đầm nơi cá này cá chụp chi nào mùi pru dương đang hái thả phía xa này dưới rồi bọc gì nè ở quân trời à với đây dương chập đam này dưới chưa mùi kế phía xa cay vì cá bị sầm đây này tập mục ní phía xa bay nâng á bằng cái chưa dương á nè phía xa cay vì cá cầm một phía cay vì cá sầm đấy nâng tật mốc rồi bỏ dưỡng á bay nâng chỗ kia chặt đám này dây tật cành kia mới phần này đòi cái bị cá phần này mới chỗ phần này nhé con nâng chụp chỉ con nâng dọc bè đông kia bàn phim đòi xa cả tại đòi xa cả tại dù trở lầm thì kia bịa thật chất ta xa chất trạ bàn này chất xa cứ chỉ có bốn vì thi xa để phơi dòng mạch dọc chất kia bàn vì miếng khá buôn, miếng khá nát, miếng ấy vì biết luôn luôn cứ chỉ cả ta đầy sống khăn biết xa xa cứ chỉ cả ta đầy sống khăn nế biết bánh trái cứ chỉ đứng đầy sống khăn khiếp đầy sống khăn mà phót những trái chế dọc chất kế tạm cái vì cá biết sống đầy tất mốc nâng nét cho nó bỏ chế tư dừng ai dọc kế bạc dương à tê thì chôn mà tê nhảy vàng dương mưa con gì ấy dương mưa phân nét cho nó bọc quát mưa xùm lên cho nó bọc quát mưa tắc mốc rồi bọc quát ta quát trong bàn ấy mình mến dương gì ấy à vậy để kia mình chọn snap ấy mình mến gì ấy à vậy để phát qua đó phía bà xa bọc kia đi chẳng à vậy đi xong khăn cực giang cứ chứ cả ta để chắp bắt ông chân dương chứ mà nó đại dương bạc cái trở tại chỗ đang làm bị chất xa này cá ô tiên mà nụ ai chưa chạy lưu bịa xong đây rồi bỏ dưỡng hỏi thuốc cá xong rạch chất ta mà vậy để dưỡng chân xong rạch mà nụ chỉ trở mình có làm bị đầm lấy này chất xa hay thạc luôn mình chụp chì tốt nẹ nhí cả ngu nói một anh em mày cả nói ở tên là gì tôi chút kia nằm bàn đấy ở tật mục dương lọ cái bị ca nhưng nằm nữ nhưng chứ à mình cứ tha này anh cần ngủ này anh này gì mình chỗ bác phần tái cái vi ca tật mục sầm đây rồi bò nét ai thưa ai kỳ chuột cái vi ca tật mục sầm đây bốc cho cái này tới 10 rồi phía rồi ca này gì bạn học sắp đi rồi cái vi ca mà phải đi rồi tật mục mà phải đi rồi chứ 10 rồi phía rồi đại kết prom thưa kịch ca ở vậy tạm chúng ta sống khăn bằng bọt dân tới thứ ấy sống khăn bằng bọt trời squat bọc cúl này ca tùm nẹ mình nông ở chụp bạc trời miếng phiếp xa nam rồi nhìn đã kê trời chăm tha kê mau nâng cô mầm nông chụp dân khăn nông cốt đạc ấy hay dân chụp kê khăn nông cốt đạc ấy giọt chất tục đạc này ca này dây rồi bọc kê ai ban trăm trái nế dây ta bị rương đầy miếng đầy tẹt tôn à với đầy dân này dây cứ tẹt tôn tên nâng sống mặt tập phiếp chùm niên bọc kê công này dây ở với đấy miếng cá bạc bò như chân gì thì châu rương ngày nào xin thầy
bằng cách phát ra cả mùi để thu ở kế là chia viên đi cá và cây cho mùi được nhiều cái cho mùi nâng mà nó đầy ca tập đẹp tầm nồn dưỡng nâng dưỡng chia viên đi cá và cây xong đây nè cá cổ rút chung buộc cùng nít rồi bọc kì thả cùng nít bọc kì vậy nâng sắp tại trầm trâu sắp tại lo chân đấy nè bế đại dưỡng bế khá lắc cây bì ca đây này vậy tới thu ở dưỡng miên cùng hồ chú con dưỡng tư hiên tự tu bà bì xa xa rập hiệp liếm thả xong tố khi mà bạn bình chân cài vì ca mình tâm trái với cô cá bảo bảo xâm lê người bảo cho mình bàn lỡ xóm miếng khả nó cứu tôi nó hiến từ tù hiến từ tù nó ở với đại dương hiến nè chấp đám này dược nè ở với đằng ở ký tùm nè tùm nông cho mùi dương dương tay chặt tục thả cứ chi mất lỡ đó tôi bảo cứ chi nét đại thu ở dương ai thu cá rốt gì thu cá tùm nè tùm nông rung xung cùng nên mình nuôi rồi bảo dương bạn nè, prom thưa chị đại cụ, tổ tu school tha anh đang viên chẳng mến, à vậy đây kia này gì lỏ, hiến prom tổ tu school tha với anh đang bắt đáy bằng, bắt đáy cụ, bắt đáy đậm, bắt đáy lúc chút tiêu, bắt đáy bằng bắt chả, nhé, chẳng à vậy đây sòng khăn bằng phớt, chốt bẩn đầu này ca này gì, ở kia này gì, ở thôi, cà ná kia này gì, ở, kia bình chân cùng này kia mà ai, nhé. Thôi tọc tọc tại vì ai chưa rõ sạch bạn của cô mùi bán à. Bạn phân nông mùi bán à. Bà sân chia dương mình bán kích. Xong đây vì khả năng chiến năng tới tiếp. Đại lưu kỳ tha đấy. Chô sân tam bọt. Chô sọc tam tê. Mên mên chô sọc tam bật tê tê. Chô sân tam bọt mình đây thả bởi tốt nhưng khá lấy vì bọt tư vì lươn. Chô sọc tam tê. Cứ tê nước bạn ấy đã cho sọc tam ca cho cha. Tam ca này gì? Tam ca bằng chính này phân hợp cầm nước đại dân tại phương. Này phiếp chục chì, này đùm lấy dựng. Vì là tiết dương ớt kính tha, à vây đẹp ớt đại dân cầm phương phương. Dương ớt đứng tha, à vây đại dân, à vây đại dân cầm phương đùm nái cá. Nâng à vây đại dân cầm phương ớt chá. Dương ớt đứng tha, à vây đứng cá lại. Nhé. Chẳng dương thật kết tham hay, đại dân tại phương ban. Khi nông đùm lấy này chì vứt rồi bỏ dương mà nè xong đấy nó xong khăn á xong đấy trời ta mình phép sạch chạy xong đấy trời ta mình cá tụi tôi có trời nhạc mình ai thuê nữa ở với đây nhạc nhạc gì hay nhạc mình thuê đi nhạc mình trời bằng cá nữa ở với đây mình cứu bằng cá lăng ở mình nó không bánh hà đó xong cùng đi thế khá tiết dưỡng ọt kịch ta ở với đây dưỡng gặp phong thuê ở với đây dưỡng gặp phong đông ná cá ở với đây dưỡng gặp phong tại tụi tôi bán dưỡng ọt chú lúc dưỡng thay dương chi là nạp phong ta tới thưa ấy cả ta dương tới thưa ấy cả đầm bay đầm lầy này sùng cùng đi chẳng thật không màu vậy cả ta đây sùng khăn một phút trong ai kia chưa chạy lại dương cứ trời ta hiên đại chật đại thà lớn tự tuôn vô bậc cuối đại thưa ca tùm nẹ tùm nón dương chia mình nu đại bình chênh nữa ở với đại dương ai tự tuôn vô bạn chẳng thấy dương ớt bán là tập phỏ dương cho chất kia ớt bán đại sao dương ớt quá sần đàn chất ở bọc kia đại sao dương ớt đang thả cái trong bán ấy đại sao dương ớt quá cái chi mà nó bọc hết nè đại sao dương ớt quá âm phí thần nạ sân cùng đại sao dương ớt quá âm phí cùng rất ca dù lịch đặc đại sao dương ớt quá âm phí mà nó cùng ở với chi đại sư dương ắt coi làm pi là thị sát na bọc kì dương trời che này gì pi thì dương chôn thì không sùng cùng với dương trời hiến từ tu cho cả bất tử bọc kì khi nhóm thứ cái ca chỉ cho ra thì không sùng cùng á khi nhóm ai đặt luôn khi nhóm là hồ từ đó không mà không mình hia sờ bao trong gì bán này phía xa chùa muôn đừng không mình hia sờ bao từ thế này phía xa chùa muôn đừng mà nuôi đại chạp đại không vui đại dương ai từ tu cho bán được chẳng bạn đi tha, biết là dương squat luôn ấy chưa bá, squat là thế thì chuẩn chưa bá, squat luôn ấy chưa bá, squat bậc cô là dương tầm nẹt nóng chưa bá, dương ai bên tranh cai vì ca từ kế kế nên ai tranh cai vì ca mà dương, hậu phía diêm, xoay như rock xa, cầm nét rứa bạch thiên là bọt đại kế bạch chun mà dương, hậu dương phía diêm tha dương nâng bạch chun, xa, cầm nét nâng bạch thiên là bọt đại kế đây rồi biết. Anh ấy dương thực
nông đầm lầy này chỉ vật rồi bỏ mình nuôi mình nè sơn lập bạc này cả ô tiên thực chất mình nuôi minh sara sum khăn na dương mình ai mưa chi chi ban thế pi pru cứ chỉ sơn lập bạc này cả sầm đánh mình ao kì mưa khơi pi chả rắc đau mà rồi bỏ chứ mình ao kì mưa khơi pi chùm này sau rồi bỏ chứ mình ao khơi thay dương chi mình nuôi để cứ ta đầm lầy này phải bị cháo bị mình lấy sao chứ con thời trăm cá ông rùng mình nu mà nè vì mà mình sắp tay từ tôi lúc ban thế hãy tới sân cung dương bạch cho ban tiết nát cùng nết chere từ rồi ốp sắc chere từ rồi hiệp chặt chay sợ bay đừng luôn luôn hỡi hãy dương ắt chạy rồi sao là bạn đây là o giờ mấy chẳng những thời kết tha hiệp tuân luận xong đây xong đại lộ cái bị cá tức mục nhé thứ ai miền phim chưa chết rừng ấy đây mình tự tuột phẩu chơi xong tiền đấy chơi cái bị cá nè xong tiền đấy nhẹ xong tiền miền cái bị cá bò huy chơi rất cơ bò nè cái bị cá bò nè xong tiền tốt nhẹ ai chơi khi ông bà na cái đảo nơi ta xong mà rồi mà xong pram rồi nhầm bài nè khá tiết prá tiết sanh tiết anh gì khi nhóm xong mà rồi mà vừa vừa đầm bay khi nhóm này vô lùi đến từ chun dây chun ta nhóm chữ nè là tiếc chuối tinh là bọc nhóm tây lục phu lục ông nhóm ban lùi đến từ riêng nơi sở lang nhóm ăn lùi tinh sụp hơi tinh ấy biết xa vẫn biết à phê là tiếc tây khơi nhận đại tây bực cực khơi là nghĩ cực khơi vô cực khơi bàn này đã cái chế prà bị xa cai bị cá sầm lên nhận tận một cái thua dương chứ thua chế thua không sợ biết để dương này dễ từ căn cái chế thua biết tận một nhảy nhóm tất mất công sát vấn tay à với đại dương từ thua kế cứ từ thua đại ca nam nhiều nhiều thua đại cai vị ca đại lõ ở kia này dễ bàn trái mình thua các bạn đi sai nơi rồi cũng được rồi bỏ kế mình thua ở kế chuốc nơi ca bạn đi sai bị dương thua ở kế căn là sợ bãi căn lõ ắt thua mất cam chất dương đang hai mình nuôi na để ca lang mình chạy khăn chấm nó nơi pê để kế căn để khăn kế căn để chăng phẩm mát dương kế chăng tại mười nghìn dương kế bàn cho tới khi nông ăn tẹt cùi thân nặng đói mê rốt khi tự co lẹ một bàn cho tới bầm phai sẽ cái đấy sọc nẹt nông hại chăng dương đấy kia bà dương bằng hai những cái đấng kế căn đã bằng chun dương thúc ai kế khăng ta nét sông chui xe mùi mùi bông thúc ai kế ở cha tử kế ai bạc hai tử đắp cái ai dễ dễ tử hai chạm rốt bị đầy kích tạo với đầy miếng ca tùm nẹ tùm nông được nông xung cung này kì ca rồi bỏ kế tại kì chọn bạn ấy nế xong mọi ca sẽ đập đi và cóp đời chưa bởi giàu xong mọi ca sẽ đập đi bán ở với đầy thamay tiết để con ai cho từ pra bán khăn nông bạch chay này cả tệ mình đứt rứ cô xâm đầy mi rứ cô chị ăn ủ xa bán bố mình bán bởi giàu của lẹ bóng tư nế ca này dễ ca tu miến mình mến cứ ta xong đại tử để chụp chi thế xong bây tập bè chi mà cha này dương Phật cát lang pram roi môn cứ sạc ra Phật ban cát chanh pi trọc cô sát nơi nó có cả bà lập hóa nế miến bà bốn miến cầu chanh tới phương tập bó thư tập bác trời ban ca ao bồm đòi bà nhị kỳ tiệc pram miến ai xây tiệc pram đó nơi bất thị bởi giáo nhân chung này đó. Bọn ông khá lai tới chi mà nụ ọ chá. Bọn ông thua bán tốc tay anh tới chi bà trái bây đó. Áo bà rung mà nụ. Ở bà chạ nâng ẩm bưu ạc rõ. Kết tay bưu ẩm bưu là ọ. Bọn bà miếng bà bột hơi. Đại chi nẹ này gì là ọ. Chi nẹ tế là ọ. Chi nẹ miếng bà rịch bà tù là ọ. Hẹt mà chăm miếng bà rịch bà tù mà thiệt. Chẳng bà rơi kỳ sạc rạch mà bà rịch bà tù thiệt bây giờ số cát máu bây giờ số chập đam bây giờ thì ăn miếng ăn bốc té miếng tam đại chia bệnh nhân bỏ sót nè bây giờ số cát láng cái tạc này không cào chiếm nơi không nó có sự rủi ro lắm nơi bên đây bắt tay công phong từ vật vô đại âm nhạc cát tới chia bè bỏ ăn chia nè nơi gì là ó chia nè miếng bị bị tu là ó hai bỏ ăn cứ chia nè bỏ để chặt đây là ó hãy cứ chỉ group bed đại bớt
đại lọ bộc phớt nghe áo rôm mà nu khi nông sùng cùng ai che sờ lành ai che ẩn nật ai che ả sầu ai che dốc ả xa khi nia phải ông miếng xa vậy đập bầy nè đập pin nè đầm bốn cứ bạc cái ở cha để rôm đằng bọn cho đó xa vậy thì đập bầy phải ông tự bàn kỳ thực cút đói xa nè nó không ạ bắt phải ông chia bia chia mà che đại bạc cái lưu lục để cầm nót nơi khăn ông cặp pi bài bòn liêng chương ao sao vẽ tàng đập bay nhẹ tàng đập pi nhẹ đang liêng chương ao bè hăng này liêng chương ao tây chụp bè đại ca bê đi bật tủ đại ca thưa lọ đại ca bò đi chả đại ca nuông cái nỉ pram rồi chân nam mặc tiệt hai mạch ban bạc cái mà hàm mặt mà tự ấy tiết bồ miên bè pi ông thùng thùng mày nương bê đem hàm mặt chập đam bà đệ cái sinh thị ក្រោយ៥៦គ្រិស្តសករាជក្រោយមកទៀតកើតព្រះមហាម៉ាត់មកវិញណាកើតមកពេលដែលចាប់ដើមកើតឪពុកស្លាប់ពេលដែលមហាម៉ាត់កើតភ្លៀង៧យប់៧ថ្ងៃហើយម្ដាយក៏ស្លាប់មហាម៉ាត់បាននៅជាមួយនឹងឪពុកមីឈ្មោះអាលីហើយឪពុកមីដើរតែធ្វើជំនួញទេហើយមហាម៉ាត់មាន27 មានច្បាប់ 14 មានច្បាប់ 13 អត់ច្បាប់ដែលខ្ញុំដូចជាការសិក្សាលើប្រវត្តិសាស្រ្តខ្ញុំបងប្អូនជួយឆែកមើលផងហើយប្រពន្ធព្រះអង្គសិតតែមីម៉ាយទាំងអស់ហើយអាយុបងព្រះអង្គពីច្រើនព្រះអង្គខ្លាយទៅជាមេសាសនាដល់ល្អបង្កើតបានទៅជាគម្ពីរកូរ៉ានមួយទៀតអញ្ចឹងគេនេះលើកមានគម្ពីរកូរ៉ានមានគម្ពីរបៃបល មានកពីប្រតាយបៃតងអញ្ចឹងជាការជាមនុស្សខ្ញុំនិយាយទៅមិនមែនចាត់ទុកថាជារឿងដែលល្អដូចព្រះឬក៏ដូចអីទេគ្រាន់ថាអ្វីដែលជាការផ្ដើមឡើងនៃគំនិតថាចង់អូសទាញទៅចិត្តគំនិតរបស់មនុស្សតើយើងត្រូវធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យយើងខ្លាចទៅជាវត្ថុដែលយើងជោគជ័យភាពទន់ភ្លន់មុខញញឹមស្គាល់គេឲ្យច្បាស់យកចិត្តយើងទៅមើលគេកុំយកអារម្មណ៍របស់យើងទៅមើលគេណាអ្វីដែលគ្រប់យ៉ាងយើងត្រូវធ្វើចិត្ត ណាភាសារបស់មនុស្សបំផ្លាញខ្លួនឯងដោយសកតាអីកតាដែលជំនិតនៃការញញឹមដោយយល់ថាអ្វីដែលជាលក្ខណៈនៃការក្រមអវត្តនៃគំនិតរបស់គេអញ្ចឹងយើងគិតថាអោចគេនិយាយឲ្យបានច្រើនស្ដាប់គេឲ្យបានច្រើនរៀនព្យាយាមយល់ហើយទទួលស្គាល់នៃគំនិតរបស់គេថាជាគំនិតដែលល្អជាគំនិតដែលអាចជួយយើងបានហើយយើងរកវិធីសុខសៀត នៃវិធីសុខសៀតនៃភាពយុញយងឲ្យគេមានភាពជឿជាក់នៅអ្វីដែលយើងនិយាយត្រូវបានយើងគ្រប់គ្រងនៃទស្សនៈគំនិតនៃភាពជោគជ័យរបស់គេអញ្ចឹងយើងអត់មានប្របាក់អីទេមុខញញឹមដៃសំពះចិត្តទូលាយស្ដាប់ឲ្យបានច្រើននិយាយឲ្យល្អ ហ៊ានទទួលស្គាល់គំនិតរបស់គេនិយាយហើយស្វែងរកគំនិតល្អកុំបដិសេធនៅគំនិតរបស់គេហ៊ានទទួលស្គាល់នៅរបបកំហើញរបស់គេហើយរកវិធីនិយាយដែលភាសាកាយវិការសំឡេងនិងទឹកមុខភ្នែកដើម្បីញញឹមនៅផ្នែកគំនិតរបស់គេឲ្យគេមានការគិតនិងការលេចធ្លោ មកយើងហើយធ្វើតានេះគឺជាចំណុចដែលជោគជ័យក្នុងការទាញអូសទាញនៃទឹកចិត្តសិតនៃមនុស្សដែលយើងធ្វើអ្វីដែលយើងត្រូវគិតខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកចេះដឹងជាងកូនៗទេខ្ញុំមិនមែនជាមនុស្សដែលអស់ចាស់ជាងកូនៗទេហើយខ្ញុំក៏មិនមែនជាគ្រូរបស់កូនៗដែរគ្រាន់ថាអ្វីដែលខ្ញុំកំពុងនិយាយនេះគ្រាន់ជាគិតថាក្នុងឋានៈជាអ្នកចាស់ទុំមួយ ដែលរងការបាត់ពិសោធន៍ទាំងជោគជ័យបាត់ពិសោធន៍ទាំងការប្រមាថមើងងាយបាត់ពិសោធន៍ក្នុងការសរសើរលើកជើងណាបញ្ចូលបញ្ចាជូនបាត់ការដោះស្បែកជើងហែហោមខ្ញុំគ្រាន់តែមានអត្តន័យនេះគ្រាន់មកចែកជូនកូនៗតែប៉ុណ្ណឹងកូនៗទទួលបានយកទៅ
Suốt đặc trưng mình là gì? Nên trong khát bây giang à. Khát bây giang, mình khát bây giang, khát bây giang. Khát thì mũi. Khát xong đấy để bán là gì? Để căn bóng phổ. Khát thì bí. Khát bí về liên mà là gì? Ất bà giao xong nhập luôn này. Khát thì bấy. Thử nhắm núng ấy. Mình mong quý cả lại anh cái Ất bóng lùi, Ất bóng cát thế. Dương thử miên ca là anh cái chất cái đây. Bánh màu với nhà với đẹp trong bàn. Lật tập hợp tập bì giang. Lật tập hợp tìm mối cứ ca sở lãnh rộp án bì côn côn. Phiệt chân lực lục. Bàn lật tập hợp tìm bì. Ca bà mát bì nẹ đột tì. Nè anh này dây nâng, nè anh bà ra chi. Nâng trong phần riêng này kia chụp chi. Mấy bà nè anh bà ra chi nâng. Nè anh áo bà rôm côn, nè anh bán phóng nâng. Nè anh chui cửa xa, nè anh bán phóng nâng. Nè, khi thế. Nâng khi chi lật tập hợp này ca bà mát tìm bì. Bạn ta phía chẳng, nè tặng ọc nè cầm phông tài mớ, hà sập bộ nè cầm phông tài mớ nè. Miền này đã cầm phông tài tuôn, tuôn nè ở vầy để chia cho mớn cầm phông tài này gì. Cầm phông tài kết thả, khu cho mớn gọt bàn phát đó nơi cầm nứt đỏ là ở dương riêng phụ tạm quát, riêng đọt sở rong nè ở vầy để chụp chế. Mà nụ đại bà cái, cứ mà nụ đại cháy bà, phía xa cái bị cá, xâm lên, tắc mốc, nâng nè. Đó tới bậc côn mà nụ đại dương cho. Đó tới mà nụ đại dương cho. Nghe. À với dương sông văn tâm phát. Dương ọt dùl. Bê kê la dương ọt mơ. Dương mơ ọt kia ọt dùl. Chẳng bàn thái sông khăn bằng phát dương mơ kia ọt dùl. Cứ sông khăn chính kia cứ tức mốc rồi bọc kê. Tí bì. Sông lê như rồi bọc kê. Bình chênh màu. Thì bấy cái vi ca kê. Thì bốn à với đề kê này gì nên xa rồi bỏ kê trong ở những đăng vị ấy. Vì phiếp lỡ, phiếp ở cỡ, phiếp chạy đáu. Rước ở phiếp nhu nhu, nhưng đập về. Cua tọp ớt, cua to ớt, cua bạc đi xe ớt. Vẫn tại à với đề lỡ, công miến chung nạch bạc đi xe. À với đề lỡ, cứ đấng tại giết hay năng nhảy nhầm tay dương năng chụp chế thua ai kia miên ca chưa chết là gì thua ai kia miên chùm nửa tục chết là gì sân kia niêm cai vì ca cứ chỉ cả ta đây xong khăn đại dương thật khích đại dương lỗ chân bàn đi ta sở rộp máu ta con côn thật thương mày. Thời tầm mộng nhầm đầy dòng bé chạy tù liêi xoá bà cùl nâng ở chú ba này dây dây bàn là ô. Né. Né. Công này dây ở vầy để thu ở bà bó đó chùm nạch sao kê. Mình khá bạc đi xa hình tật tùl nâng ở vầy để dương bàn này dây để càn kê. Hào túc ở cả kê này dây chùm mùi dương ở bàn chả ra. Hào quam trô này cầm nịt rô bà kì là ô. Né. Thu ở kê mình phiếp xin nạch xin nạch lại tới chìm mật để là ô chùm mùi dương. Nâng ạ. Bắt đầu nơi tầ phía xa này dây cài vị ca nâng tùm rung cực bạc giáng dưỡng nâng khai tư chìa bậc cú lệ ạch chè rẻ nè xùm nhập kế bần chồng kào nhá tươi chết cho rốt chùm nói này ca thua ai kì nhuốt hai kì thua tàm dưỡng nâng ở với đây kì chụp chì thá cứ chì ca chụp chì rồi bỏ dưỡng tê bần tay này dây biếp chạc đáo biếp nhu nhu đồng lấy khi nông ca lướt kì ai kì búa này dây ai chấm xì chùm rứ. Nú nè nâng bán tựa tùa phá lô vinh nè kát phư bọt vỉa. Chẳng sở rộp mà vinh. Chất xa nè ká dớp chân mà nục. Đâm bây bắt đó ká chưa chạp. Đâm bây bắt đó ká chưa chạp. Đâm bây bắt đó ká bầm bây bầm bạc. Đó ká bắt đám dưỡng nè vấy để dưỡng trong bán. Cứ bắt đám chanh bì dưỡng một kì. Tí mũi tờ squat luôn dưỡng. Ở bán chú bác. Cô nó xâm bạc. Nâng cún vi bạc rồi bọt vỉa. Xong đây là bỏ dưỡng cái vị ca rồi bỏ dưỡng. Tất mốc rồi bỏ dưỡng. Nhưng ách tình này chứ vứt rồi bỏ dưỡng trong bàn kia nâng thứ ấy. Ngay dưỡng tới school nâng không bà nhà nâng. Nếu biết để dưỡng school luôn dưỡng hỏi dưỡng nâng chắp ở đây thư vứt ca school kế. Đói dỗ ả râm rồi bỏ dưỡng. Từ chắp kế hỏi tiên dọc chất bỏ dưỡng trẻ rí kế. Đói cầm nịch rồi bỏ dưỡng. Chẳng dưỡng thật đó thứ mấy. Chắp tốt ai kế. Nì dây ạ chừng mùa dưỡng. Đó là cả ở kia này dưới bàn chẳng. Này dưới bàn là ổ. Hãy quan trọng nơi cùng nước rồi bỏ kế. Đói dương mình thuộc cả bạc đi xa. Nơi rõ này cùng nước rồi bỏ kế. Để dưới một cảnh dưới tế. Né.
đó ok kia nữ nữ cùng nít quan tro nè với cục giang ở kia nhé tiếp kia á chi nữ gì nữ cà bớt chung mùi dương cà nát kia nữ gì chung mùi dương nữ cà bớt dương chục chì à chứng cà ta nữ phép chục chì không đồng nai nữ dương nữ cà nữ chú vết cứ chì rương ra để thu ở dương kết thả sấy để dương chục chì chứng ở kia kết thả với để kia bông dây chung mùi dương dương bằng hai phép sân sân dương chì mệt đọc kia tám cái vị cá tất mốc xong đấy những cái phân này cho bỏ dưỡng từ cạnh kia mà nuôi dưỡng á mình ai lẽ ai cầm bằng bán đưa đưa cái phân này chẳng hay chẳng hết tại trong cái cứ chi chùm nói để dưỡng chọn bán cứ cá chùm rinh cùng nít kia ở thứ tám cùng nít rồi bỏ dưỡng cái hai thai cá nhu nhung này chất tạ xa muối ở kia thứ tám ở ấy để dưỡng chọn bán chẳng thằng ngày nâng miền bậc bần nâng hay xong ọc con cũng không vui chẳng ó để bán chôn mà mới ca lại bình tập toàn đi hay muốn được bình chọn đi xong áp hết tôi có mà tôi đòi bọn ông con không mua được ó mà miền ca có khổ sống miền ca cùng cái cảnh đấy muốn được bình chọn đi xong bật kín thoái chun po đòi ra thì ra nó thấy ra cụp bỏ ống sống đáy trông ai đã đóm lục trùng tiêu lục ốc nhà ở lục xa đình cái nhà đó xong mà chuộp nơi bột tập bộ tiếng pram bạc ca ảy dụ văn nạ sọ khá bà lẹ nâng bạc đệ phí nẹ cũng bấy khi lại xong ọc cùn bye bye.